Est-ce que vous avez goûté des maquis à la marocaine façon pastilla? Je vous explique. Alors, je reçois deux amis à moi qui sont chefs de cuisine. Une, la chef Ahlam qui est d'origine tunisienne et le chef Dilouche qui est d'origine algérienne. Et j'ai lancé un défi, c'est qu'on crée des maquis avec des saveurs de chacune de notre pays. Je vous explique ma création, comment j'ai fait. Donc c'est des maquis avec des amandes, du poulet parfumé aux épices. Et à côté, j'ai créé une petite sauce qui est avec du soja, du miel, de la sauce nem et j'ai rajouté un peu de cannelle. C'est une tuerie.